Ĩvindanĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yavingũa ĩseso ya mĩthenya 30 kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula, ovisa mũnene nzamanĩ ĩno ũvonge wa Matũngũlũ Sahara Ibrahim nĩwaweta kana mavanĩĩe kũandĩkĩthya akũni ma kula mbee wa 8,000 kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ, vala kĩla wodi ĩkwĩthĩwa na isese itatũ sya kũandĩkĩthya akũni ma kula. Sahara aweta ĩseso yĩĩ yĩ kĩlolonĩ kya kũvikĩa ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ, na nzama ĩno nĩyũmbanĩtye vyũ kũandĩkĩthya ene nthĩ vate ũvĩngĩĩsĩku. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Sahara aweta nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ nzama ya IEBC ĩvanĩĩe kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura ũtalo wa 8,000 kwambata, kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ĩseso ĩthelu ũtalo wa ene nthĩ ĩtheo wa 2,000 meyumĩlye kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ũla wĩ ũtalo mũnini mbee wa kĩla mavanĩĩe kũandĩkĩthya ta akũni ma kura. So we are targeting to register 8,650 voters within these 30 days of ECVR for Matungulu constituency. The previously registration that was going on at the office, we had a target of 2,163. We only managed to register 1,261 as at yesterday, and we transferred 93. So we know that that is a bit low as per our expectation. Nthĩnĩ wa wodi itano sya Matũngũlũ, aendee anongela kana kĩla wodi ĩna isese itatũ sya kũandĩkĩthya akũni ma kura, aimakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũtũmĩa ĩvuso isionĩ sya ndũanĩ kwĩyandĩkĩthya kwĩthwa aingĩ mataavika maovisinĩ ala me nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. We have started the ECVR exercise this morning successfully. We have deployed all the machines that are set for the wards. We have three kits in every ward. Considering the excuses that the people, the voters are giving, like some wards are very far from the office, like Cheleni and Matungulu North, now that we have gone to the ground, to all the wards, we expect and we passionately appeal to the people that we take advantage of this period, because after the 30 days, again, the registration will only continue at the office. James Muvi na ũla wavulana na amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ, na akĩweta kana amũika mena ĩvuso ĩseo ya kũvĩndũa ũtongoi na kũete maũndũ ma maendeeo isionĩ syoo. Every vote counts. Every vote counts. Na kura yako inaweza badilisha mambo. Usiseme, "Mimi hapana, sitapiga kura, natafutia mtu kazi." Hapana, usipopiga kura, ujue umepea watu nafasi kuchagua ule kiongozi mbaya. Saa hii Gen Z wanataka nafasi za kazi. Na tukiwa na Gen Z wengi kwa mbunge, mambo ya Gen Z itasikizwa. Mambo ya Gen Z itaweza kupelekwa na mbele na uone makazi imepatikana. Kwa hivyo naomba wana Gen Z tutokee kwa wingi, tupige kura. Hauwezi badilisha kura na kutembea kwa street. Hauwezi badilisha uongozi na maandamano. Kwa hivyo naomba tujitokeze kwa wingi hii wiki yote na next, the other coming week. Tufurike hapa tuweze kujiandikisha, kila mtu akuwe na kadi, tuweze kuwa na uongozi ule tunaohitaji. Ethĩwa amũika nĩmaendeea na yumĩlya kwa ũtalo mũnene kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, veoneka kana namba ya ũtalo wa kura vaa Kenya na isionĩ mbingĩ yĩ vo Ũkamba nĩkũendeea kwongeleka na kũĩkĩĩthya kana nĩmasakũa atongoi ala mekwenda nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.